A esta leona le amputaron las garras solo para que los niños pudieran jugar con ella. En el zoológico de Rafah, en Palestina, le cortaron las garras a una leona de 14 meses llamada Falestín. Como no habían hospitales veterinarios en la zona, la operación se llevó a cabo con unas tijeras de jardín y en el mismo zoológico, aumentando el riesgo de infección. El zoológico alegó que se hizo para que los niños pudieran jugar con ella y ofrecer una experiencia más interactiva y segura con la leona porque ésta ya no rasgaría la ropa ni arañaría, aunque olvidaron que todavía tenía dientes.